Já, við tökum núna fyrir diffurinn á nokkrum einföldum föllum beint út frá styrkgreiningu. Og þar sjáum við hvernig við beitum styrkgreiningunni og síðan sjáum við væntanlega þörfina fyrir það að fá einhverja þægilegri aðferð heldur en að beita alltaf styrkgreiningunni í hver skipti sem við fáum nýtt fall. En þá getum við tekið bara dæmi eitt hérna og þá tökum við bara mjög einfalt fall. Við skulum bara taka fallið f af x er jafnt og x og athuga með að diffra það og beita skilgreiningunni til þess. Og þá er þetta bara þannig að f diffra af x á að vera markgildið þegar að hástefnir á 0 af f af x plus h mínus f af x og deilt með h. Og þá er þetta markgildið þegar hástefnir á 0 af nú f af x plus h, það setji x plus h bara inn hér og by x plus h og mínus f af x sem er bara x og deilt með h. Og þá sjáum við hérna fyrir ofan er x mínus x, þannig að það dettur út. Þannig að ég bara með markgildið af h á móti h. Og h á móti h get ég stytt, þannig að þetta er bara markgildið af einum. Þannig að þetta er fasti alltaf jafnt og 1 og þannig að markgildið er hástefnun á 0 og það er einfaldlega jafnt og 1. Og þá er ég komin með afleiðuna af fallinu f af x jafnt og x og ef ég tekna þetta nú aðeins upp hérna svona að þá náttúrulega kannastu við það að fallið f af x jafnt og x er ekkit annað heldur en þessi beina lína sem við erum með hér. Þannig að þetta er f af x jafnt og x og hallatalan á þessari línu er eins og venjulega kölluð m og hún er 1 og það er akkurat afleiðan af fallinu sem ég er með hérna. Þannig að afleiðan af þessu falli hún er svo sama í öllum tilvikum. Ok, nú ég geta tekið annað dæmi og tekið þá bara einhverja aðra línu, aðra beina línu. Ef við tökum f af x jafnt og segjum bara ax plus b, það sem a og b er einhverju fastar, þetta er bara einhver bein lína, að þá get ég reiknað þetta bara f mert af x er markgildið þegar hástefnun á 0 af f af x plus h mínus f af x og ég ætla að setja bara beint inn hérna. Það er a sinnum x plus h plus b, það er f af x plus h og mínus svo f af x sem er ax plus b, þitt með h. Og þá sjáum við að við höfum hérna bara markgildið þegar hástefnum 0 af og svo reiknum við bara upp úr þessu hérna margföldum með a inn í sigan, þannig að við fáum ax plus ah plus b og hérna erum við með mínus ax og mínus b, það eru fellin sigan h í fyrir neðan. Þá sjáum við að ax mínus ax gengur út og b mínus b gengur út, þannig að þetta er ekkit annað en markgildið af ah deilt með h. Svona, svo styttum við h-ið út og fáum markgildið af a og a er bara fasti, þannig að
útkomun úr þessu verður bara að og þá sjáum við á teikningunni einfaldlega að við erum með einhverja beina línu hérna og þessi beina lína að hún væri þá f af x jafnt og ax plus b og við erum þá hérna með punktin 0, b og hallatala línunnar m að hún er a og það er akkurat afleiðan sem við fáum út þannig að þetta er það sem við áttum úr á. Nú, ok, þá erum við komin með reglu til þess að diffra hvaða beina línu sem er af því að þetta gildir fyrir hvaða tölu sem er a og b. Nú, en þá skulum við skoða þriðja dæmið. Og þá skulum við taka fallið f af x er jafnt og 1 á móti x. Nú, þá förum við gegnum þetta út frá styrkgreiningu. Afleiðan af f er jafnt og markgildið þegar h-stefnir á 0 af f af x plus h mínus f af x deilt með h og svo setjum við fallið inn sjálfstjörna og f af x plus h er þá bara 1 á móti x plus h og mínus f af x sem er 1 á móti x og deilt með h. Nú í öllum tilvikum að þá er þetta þannig að við erum að deila með h hérna fyrir neðan og þegar h stefnir á 0 að þá getum við ekki sett inn 0 hérna. Þannig að það sem við þurfum að gera það er að umskrifa með einhverri algebru þar sem við erum með hér til þess að losna við þessa deilingu með 0 og taka markgildi þegar að búið er að umskrifa. Og þá setjum við upp á eitt strik hérna fyrir ofan og þetta er aðalbrotastrikið okkar og svo erum við hérna uppi og nefnarinn eða samnefnarinn hérna verður x plus h sinnum x og hér uppi fæ ég þá x sinnum 1 hérna og mínus og hérna uppi fæ ég x plus h. Þannig að þetta er teljarinn minn og svo er háið mér hér. Nú, þá þarf ég bara að laga til hérna fyrir ofan. Þannig að ég er þá með markgildi þegar að h-stefnir á 0 af og hérna er ég með x mínus x er fellið svigan og mínus h. Og hér er x plus h sem er x svona, og allt þetta deilt með h. Nú þá sjáum við hvað gerist að hérna uppi fæ ég x mínus x sem gefur mig 0, þannig ég er bara með mínus h og ég get tekið þetta brot hérna og fært hann er á aðalbrotastrikið og þá er fyrir ofan er bara mínus h hérna og fyrir neðan er x plus h sinnum x og svo er ég með h-ið þarna fyrir neðan, þannig að þetta er sinnum h og nú er sem þetta komið að því að við getum stytt út h og þá eigum við eftir hérna uppi mínus 1 og niðri erum við með x plus h og sinnum x. Og nú erum við lausa þessa deilingu með 0
Því að þegar að H stefnir á 0 hér, þá stefnir X plus H bara á X. Þannig að nú getum við tekið markgildið. Og þá erum við þetta þannig að við erum með mínus 1 hérna uppi, X plus H, það stefnir bara á X. Og sinnum, og svo er X hérna. Þannig að þetta verður jafnt og mínus 1 á móti X í öðru veldi. Það er með hérna. Og þá er þetta sannsagt þannig að við erum komin með reglu fyrir því að finna afleiðuna fallinu fyrir hvaða X sem vera skal. Og við getum þá prófaði að teikna þetta aðeins upp hérna. Og þá getum við tekið hérna kannski bara einhver smá dæmi. Nú við kannast við ferilinn fyrir þetta falla ef það hugsa rétt og einn á móti x, að ef ég set inn 1, þá fæ ég einn á móti einum sem er 1, set inn 2, þá fæ ég einn á móti 2, hálfan, set inn hálfan, þá einn á móti hálfum er 2, þannig að fallið að það lítur einhvern veginn svona út, það sé að fyrir positiv x. Og svo fyrir negatíf x, þá er 1 á móti mínus 1 með mínus 1 og svo framvegis 1 á móti mínus hálfur, mínus 2, mínus hálfur hér. Þannig að fallið lítur svona út. Nú fallið er ekki samfellt í punktinum x jafnt og 0, það er reyndar ekki skilgreint, þannig að við getum ekki diffrað það þar. En nú getum við farið inn bara með því að nota þessa reglu fyrir afleiðunni og sagt sem svo ef ég tek punktin ef ég rekna út hérna x-i og svo fallsgildi og afleiðuna hérna, að þá get ég alveg skrifa þetta niður bara ef ég tek til dæmis að x mitt sé jafnt og 1 hérna að þá set ég inn 1 á móti x til að fá f af x og þar fæ ég 1 til þess að fá f mert af x og þá set ég bara inn í þetta fall hérna mínus 1 á móti x í öðru og fæ út mínus 1 hérna. Þannig að þetta segir mér sem sagt að í punktinu hérna 1,1 hér að þá er afleiðan jafnt og mínus 1. Þannig að ef ég tek snertilinn hérna til fallsins hér svona að þá hefur hann hallatölu mínus 1. Þannig að þetta segir mér hversu að fallið er að breytast. Að það er að minnka þarna með þessum hraða sem samsvara þessu. Nú ef ég tek eins og það er til dæmis x2 og set inn í fallið, þá fæ ég hálfan. Ef ég, já, og þá er ég komin hérna í 2 með þennan punkt hér, 2,5. Ef ég virkna afleiðina, þá set ég punktin 2 inn í og núna fyrir afleiðinni og fæ mínus 1 á móti 2 í öðru sem er jafnt á mínus 1/4 og þetta segir mér þá að í þessum punkti hérna ef ég dreg snertilinn sem ég með hér svona, að þá er hallatalan á þessum snertli að hún er mínus 1/4. Þannig að það segir mér hversu ört fallið er að minnka og það minnka náttúrulega miklu hægar hérna í 2 heldur en að það
hér í einum. Þannig hérna er hallatalan jafnt og mínus einn fjórði. En í hinu tilvikinu að þá var hallatala að hún var mínus einn. Og þetta þýðir það að fyrir hvert einasta x sem er hérna að þá ég komið með formúlu fyrir afleiðinni, það að segja formúlu fyrir því að stinga þessu x inn og fá út hallatöluna á snertinu sem er breytingarhraðinu fallinu. Og þetta eru eina aðal notin af differenninni. Að geta gert þetta svona og við komum til með að beita þessu í sambandi við rannsókn á einhverjum svona föllum og finna út hvernig einhver raf fyrir einhvern fall, hvernig það lítur út. Nýta okkur þá afleiðina. En við látum þetta þá duga núna. Takk.